Inggih, salanturipun sané mangkin sampun niki jumawis nyidin dumun dupa. Nggih, sané mangkin keteran bagian keteran-keteran sané wénten, nggih, bagian. Nggih, sané keteran sané wénten niku bagian. Ring upakara-upakara. Nggih, sasampun keteran kamargiang, mangkin pirengang niki titiang ngwilang tenaga mangkin. Akéh niki ngwilang tenaga, pacang ngayaban-ngayaban. Bilih ajeng wénten sané ngamongin ring sanggar luhuring akasa, mamargi siki niki, mamargi siki ngwilang ka ring sanggar luhuring akasa. Titiang ngwilang niki 16 tenaga ngayaban. Sampun wénten mamargi ring luhuring akasa. Kaping kalih ring sanggar tawang, rom tiga. Nggih, sané nomor dua, nggih, nomor tiga, wénten siki ngamongin upakara ring ajeng sanggar tawang. Langsung mamargi, langsung bilang kena. Nomor empat, wénten sané ngamongin lantaran tubuh ring resor sanggar tawang. Langsung mau siki-siki niku. Nomor empat, lantaran tubuh sanggar tawang. Nomor lima, wénten sané ngamongin bebangkit ring sor sanggar tawang. Bebangkit. Nomor enam, wénten sané ngamongin ring ajeng Ida Betara. Nomor 10, wénten sané ngamongin banten pangentut linggih. Among ngamongin sami nika. Jaya Mangku. Ngamongin Taman Palagema, ngamongin banten pangentut linggih. Nomor 11, wénten sané ngamongin Pancalingga. Nomor 11, wénten sané ngamongin Pancalingga. Mamargi, mamargi, among ngamongin nika sané akan tayang nika. Ten prasida titiang ngenikangin dengan ikain nggih. Mangku sira sané tumetangi. Nomor 11, Pancalingga ngamongin. Nomor 12, wénten ngamongin panyekjek. Amongin panyekjek nggih. Malih jebos yén sampun Ida mapuja, énten titiang margiang, ayaban. Sané kénten ayaban nggih. Nggih. Sané mangkin lanturang sané ngamongin ring ajeng upakara sanggar tawang. Ayaban nggih. Upakara ring ajeng sanggar tawang ayaban. Nggih. Lis-lis alit kamargiang. Buatan raga toya anyar, napi patut nggih. Cakep iring-iring nggih. Sareng-sareng, sareng-sareng. Prasida mamargi, lemat sampun tumawis nggih. Nah, ini kebersihan, ini kebersihan, ya. Ke Surya dumun nggih. Surya pedangin, pedangin nika, pedangin. Surya peselang sampun khusus nika nggih. Ring Surya sané wau, ring Surya leluhur, sor, raris, ring sanggar peselang. Mangkin lis margiang, lis ring Surya. Lis, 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 sami sampun margiang lis, sampun nggih, sampun. Lis ring Surya, lis ring Gusti Mahmah sampun. Élingang ayaban ngeluhur ngesor, nggih. Luhur sor. Sound Surya mangkin, Sound Surya.